Nah hinaholongan nang bigyot ta mata ni debata di bagasa tikyon alani jumulo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti mga raja at dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Hodo ali Jehovah di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami dohoto di porbadia, nahupuji jalahu sobbahami, huok kami ma di jolom, hodo Tuhan si pujio jala si sobbaon, ay hodo na mga ramoti, mga sido magkaholongi hami, mga lehon sa luhut na gugo di hami mga dupi nasa namasa di Portibio. Atong hatami ng takas begyon nami, aido si pargogo jala nagabi pangapuli di hami, huhut hatamido nagabi hanguluan nami. Atong to di porbadia mangukap pasitongan ni hatam, mga lehong gugo di hami lau makanguluhosa, makatai mahwali Jehovah, nunga radi hami tu mangihosa, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta damang dainang hatani debata mangatoy doh mamakuling hita di bagasa tikyon, sian sada Yohanes 5 ayat sada 1 ayat 5. Sada Yohanes 5 ayat sada 1 ayat 5, tatangi homa hatani debata tersurat di si songonon. Ganup na porsea Jesus do Kristus ido naung tubu sian debata jala ganup na makaholongi bana na manubuhon haholongan ni ido nang natubu sian ibana. Sian do taboto naung holong rohata di akana ni debata molo taha holongi debata jala taraduti patikna. Ayod do holong ni roha di debata molo taraduti patikna dada na dok patiknai. Ay nasa natubo siya debatado, manaluhon portibion. Hapor siya taido naung monang manaluhon portibion. Ise do na manaluhon portibion, iya so na porsea di Jesus Kristus, anak ni debata, ido sahatna. Salom. Damang dahinang, hahanggi na pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus tuhatay, horas marihita salahut na. Di dia pehita nuaing, di nama jalo doho nama nangihon hata ni bata, tangiang nami, jalapos ni roha nami, di bagasa kahipasok kita salahut na, manotong debata mga ramoti, doho madongani hita, huhud, di lehon, rodiaka, ragam ni pasu-pasuna. Amin. Merlasi roha hita di bagasa tikyon, ahala takas di pangatoyo do pamakulingon ni debata di hatana, tu hita. Jala dipaingot tita marhite guarni mingguta, minggu rogate. Rogate na marlapata doi berdoa lah. Berdoa. Martangia. Jala akadamang doh denang molo didok di guarni mingguta, minggu rogate. Molo didok martangia. Takas. Paingot to kita mayate. Boha. Nunga martangia komang? Sudahkah Bapak Ibu Saudaraku berdoa? Saya yakin tentunya kita menjawab kita sudah berdoa. Tak terhitung mungkin itu yang kita jawab. Alay kadamang doho denang manang songo dia pei las rohata madok di bagasa tikyon. Ala pangato iyo do pamakulingon ni debata jumulo mado asa martangia kita. Tangiang dodalanna asa taruliho. Tangiang dodalanna asa taruliho. Apapun manangape na naing pangido ota marhite tangiang tarpasa hati tado itu debata. Ahape holsoni rohanta ahape naborata do pia kadamang doho deina tarpatol hasi tado itu debata marhite tangiang. Maka doa menjadi alat komunikasi kita dengan Tuhan. Kita tidak melihat Allah, kita tidak bisa menjangkau Allah, kita tidak bisa memasuki hadirat Allah dengan fisik kita, melangkah sampai ke hadapan Tuhan, tapi dengan doa kita boleh mencapainya. Maka jarak kita dengan Tuhan adalah sejauh doa. Alani unang gay roham martangiang, jala unang langgus roham di na martangiangi. Ay tangiang buwe hita makatai doho debata. Debata na sokal na badia jala na marmuliay. Debata na puna sa luhut, debata si top palangi dohot tanoon, buhita makatai dohot ibana. Bukankah itu sukacita bagi saku?
Aigerina sangap namorani portibion maul hita makatai. Pasti godang aka jalur, godang aka rintangan, godang dohot aka batas-batas. Nah, tak adupi. Tapi kepada Tuhan, meskipun dia transenden, meskipun jauh di sana, tapi menjadi imanen karena kita bisa berbincang lewat doa. Sebatas doa, sejauh doa. Ini Bapak Saudaraku. Alani so tunggait roham namar tangiangi. Bahkan kadamang doho denang manang HP musum, manang ICP para loamu kadamang doho denang di portibion dang tardopak kokoi secara fisik. Alai anggotangi yang tarpasahat todo tu debata lao pasol hasot anani igi ilmu taringo tu nama kasugoho kodoho nani hasogohomi. Moloman dopakoni mungkin dibersihkan, mungkin dipalau, mungkin ditudali dihita. Alai anggotangi yang dang tuk ibana manudali guguni tangiang. Alani pakai matangiangi di bagasan ngulumon. Ido banda di dokter mani mingguta doa orang beriman. Tangiang niaka na porsea. Tangiang niaka na porsea. Saya yakin kita tahu itu Bapak Ibu Saudaraku sebagaimana dikatakan di dalam Yakobus 5 ayat 15 sampai dengan ayat yang ke-18. Tangiang niaka na porsea. Doa orang benar besar kuasanya. Seperti Elia diceritakan di sana yang berdoa meminta sesuatu supaya tidak turun hujan. Maka hujan tidak turun sampai 3 tahun. Lalu dia berdoa kembali ya untuk meminta hujan, maka hujan turun. Maka doa itu Bapak Ibu Saudaraku besar kuasanya. Doa orang benar itu besar kuasanya. Jala di doa kedamang doa denang tangiang niaka naporsea. Pertanyaan sekarang, ada orang sulam bagas tataringot itu soal tangiang niaka naporseon. Isedo naporsea. Isedo naporsea. Panurat ni sada Johannes, manang hatani debata di sada Johannes 5, ayat sada sahatu ayat 2, sahatu ayat 3, berengot tadi si. Adong di patorang, taringot tu bagian na parjolo, di parsagi ni ayaton. Didok jolma na porsea di Jesus ido Kristus ido na tubuh sian debata. Jadi mau dok isedo na porsea ima halak na porsea di Jesus ido Kristus. Porsea di Jesus. Panurat ni sada Johannes mangodolhon riko ni ha porsea tu Jesus si. Ala di hati hai adong aka hagangguan di naro parpuda nalipe parpuda halilua mado Jesus dang tutui bana manotong gabe anak do gabe Mesias gabe juru selamat. Di suadahon Jesus sebagai Kristus manang sebagai Mesias anak ni debata. Alanya kedamang doho denang takas di togu-togu. Hata ni debata di natar surat di sada Johannes 5 ayat sada sahatu ayat 3 di parsagi ni ayat na parjoloi. Takas di togu-togu hita kedamang doho denang iko porsea hita Jesusi ido Kristus. Yesus adalah Mesias anak Allah. Dan ketika itu boleh terucap, ketika itu boleh kita imani di hatiha taha porsea kedamang doho denang gabe jolma na tubuh naung tubuh siat debata mahita. Naung tubuh siat debata mahita. Jala molonunga tubuh siat debata hita kedamang doho denang tarpapatar hita ma pabuah hita maka holongi ganup akka anak ni debata. Ganup akka na tubuh siat debata. Orang yang lahir dari Allah, yaitu orang yang sudah percaya kepada Kristus. Jadi ganup halak na porsen Yesus Kristus, ido na tubuh sian debata. Jadi dang jolma na parjoloi bebana, maka dia sudah melepaskan itu Bapak Ibu Saudaraku karena dia percaya kepada Kristus. Dengan percaya kepada Kristus berarti menerima pengorbanan Kristus, berserah kepada Kristus, mengikuti Yesus Kristus, menyembah Kristus, menaati Kristus.
dan menerima pengorbanannya, sehingga ada pengampunan dosa dan ada penghapusan dosa melalui kematian dan kebangkitan Kristus itu, maka kita boleh lahir kembali. Jadi kita boleh menjadi anak-anak Allah. Gabe boy hita targoar aka anak doho borin debata naung tubuh sia debata. Marhite panobusion ni Kristus doi jala molo porsea hita di Yesus Kristus si gabe anak doho borin debata ama hita. Karena di dalam dia Bapak Ibu Saudaraku kita boleh memanggil Abba, Bapa kepada Tuhan kita, kepada Allah Bapa itu. Bersukacita Bapak Ibu Saudaraku, marlasi roha marolo polo mahita molo nunga targoar gabe anak doho borin debata hita. Berarti dan jolma si tiha behita dan jolma si uhumo behita di bagasan paruhumani ay nunga nani asia kita di bagasan Kristus jala nunga tartobus mudar ni Kristus si hita. Maka kita bukan lagi orang-orang yang terdakwa di hadapan Allah. Alai nunga tung takas halak naung pinalua siap pardosa ni ay porsea di Yesus Kristus porsea di pakokopon nai porsea nang dihalua na pinatupanai di pengorbanan ni Kristus si gabi anak doho borin debata mahita lasrohama kadamang do denang lasrohaku lasrohat tasaluhna molonunga targoar gabi anak doho borin debata hita berarti sitean arta ni debata mahita karena yang namanya anak berarti menjadi ahli waris. Maka kita bisa menjadi ahli waris dalam kerajaan Allah ketika kita sudah diperanakan di dalam Yesus Kristus oleh pengorbanannya sehingga kita menjadi putra-putri Allah. Asa kadamang doh dena gabe sitean hanguluan saliling-liling nama hita gabe sitean aka arta doho palumean ni debata mahita diugasan nai molonunga gabe anak dohot boru ni debata hita. Asa molonunga gabe anak dohot boru ni debata hita kadamang dohot daina ingo ma balgado tugasta jala iko papatarota doi huhu patuduhonota karena kita punya identitas, kita sudah menyandang nama dan gelar sebagai anak-anak Allah. Maka Bapak Ibu Saudaraku dikatakan di sana ikon radihita maka holongi aka dongata jala maka holongi debata huhut mangaraduti patikna. Maka holongi ganup dongan datu busia debata maka holongi debata dohot mangaraduti patikna. Ido dipanggil sa kita kadamang dohot dena. Ido tadana, ayodo tadana. Inilah tanda bahwa kita mengasihi anak-anak Allah itu apabila kita mengasihi Allah serta melakukan perintah-perintahnya. Pangoloyotai diaka patik ni debata jala ngolu huhut manang maka ngoluhon holong ni rohai ido napataridau kita gabe anak ni debata. Napaduahon akadamang doho dehnang di bagian napaduahon ayat 4 sahatu ayat 5 di patorang disi. Akana porseai ido natuk manaluhon portibion. Akana porsea nakidido dia sada sahatu ayat tolu ima aka anak ni debata naung pinalua ni debata nama ngokuho Jesus do Kristus. Alani akan aporseai ido natuk manaluhon portibion. Akadamang doho denang portibinaria do nanang sitaluhonota. Portibinaria do nanang sitaluhonota jala haporseo dia do nanang pakiota lau manaluhoni. Portibi dimaksud di son bukanlah soal wilayah, bukan soal teritorial. Portibi lebih berarti soal aka napinar hagiot ni portibion.
aka na mangailaela na manggugay haporsyota haulion ni portibion na mencoba manegay hubungan ta do haporsyota tu Jesusi ido natakas sitaluhonota keindahan dunia yang mencoba merampas merusak iman kita yang membuat kita terlena di dalamnya ini yang harus kita kalahkan. Seharusnya dunia ini harus kita pakai untuk kemuliaan Tuhan. Dan gabibana neng memakai hita, alai hita do neng memakai, hita do neng menguasai, dan ibana neng menguasai hita. Jalai konido sita luhonot tak kadamang doho dainang. Asa tartaluho kita ikon di hita do ha porsioni. Ay marhite ha porsioni do, boy tartaluho kita. Kita sebagai anak-anak Tuhan sudah percaya kepada Tuhan, maka kitalah yang akan mengalahkannya. Akadamang doho dainang ha porsionido natuk menaluhon portibion. Tayo dotong ngate. Nata surat di 2 Musa 10 pitui ayat 11 10. Marhite tangiang ni si Musa dina mangadopi doho marporang dohot halak Amalek. Tabereng di 2 Musa 10 pitu ayat 11 10 di pato orang disi naro hala Amalek madopakon hala Israel dina hatiha merdalan nasida haruarsa Mesir dirapidim tongon inganani naing borhat nasida manari pari rapidimi alai roh hala Amalek madopakon nasida marporang marmusuh do hala Israel aham adidok si Musa didok tu si Joshua lau maho piliti makabawa di hitanin na maddopangi hala Amalek ala yang wow do siaro do sihur nako mahami tupus ni doloki patiop-tiop tukot ni Jahoba nina artinya martangi yang mangido pangurupion siat debata jadi lau manaluhon hala Amalek di hati-hai tangi yang do dipakai si Musa dipangido gogo siat debata asa marhamonangan dan sida menaluhon hala Amalek. Tarida dua kadamang salileng mangerebang tangan di si Musa martangi yang tu debata monang ma hala Israel. Alai mololedu dongau lantangan nai monang ma hala Amalek. Ido banda rosiaro do sihur tumukol tangan nasa beribabi gabi manotong matangan ni si Musa mangerebang sahatu na mate mata niari dungi marhamonangan ma Israel. Tangiang akadamang daho dainang tangiang niakana Porsea si Musa di debata Yahweh, debata Jahobai. Naung majou dohot manguluhon bangsoi marhita ibana haruar sian Mesir. Masa do halongangan marhita tangiang niakana Porsea. Tabereng tong, ya. Porsea do nang si Elia. Kepada Tuhan dia berdoa. Madok asa unang joro udan. Tutanoi. Gabedang rodan sampai pola 7 tahun. Alai martangi yang ibana muse. Tu debata. Di bagasa kaporsion asa di paroudan. Dungi roudan. Luar biasa Bapak Ibu Saudara terkasih. Kuasa doa orang benar itu. Itu yang dikatakan bagaimana dikatakan Elia berdoa di dalam Yakobus di pasalnya yang kelima. Ayat 15 10 lalu didok. Waso ni tangiang niaka partigori masai belga. Asa kadamang do nang sabako do si Elia. Jol mado ibana. Alai Porsea ibana di tangiang nai gabe halongangan masa marhita tangiang nai. Akadamang doho denang tangiang mipe mergugu jala marhuaso doi. Asal ma tigorho jala Porsea ho tu Jesus Kristus tu hatai. Jesus tu mandokon. Mana ngata pangido marhita doho di bagasang guarnai majalo do hita sian de mata. Jesus
Nungapa tari dahon? Songo dia martangiang jala di paingot tita asolo hita martangiang di bagasang ngulu taon. Ingot ma songo na pinapatar ni Yesus Kristus di na martangiang iba na di ujung ni tangiang niya hari dokon di hatian na di Getsemane alay dang lomoku tung lomom do nasat. Maka di dalam doa Bapak Ibu Saudaraku, kita harus mengenal siapa diri kita yang sesungguhnya. Sehingga kita berkata, bukan kehendakku, tapi kehendakmu lah yang jadi. Karena kehendak Allah pasti yang terbaik. Karena kehendak Allah itulah yang sungguh mendatangkan sukacita bagi kita. Walaupun kita merasa Tuhan tidak mendengar doa kita pada awalnya. Tapi pada akhirnya, ya Allah yang lebih tahu. Dan pada akhirnya kita boleh mendapatkan sukacita. Dang dohonota, dang dialusi debata tang yang ni Jesusi. Alay, tabigi jala tapai hutihut. Gabi margogo Jesus madalani si taono doho paru kilon nai. Sahatu silangi alay marhamonangan doibana di ujungna. Akadamang doho denang nama saholongan kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Porsea mahita di Yesus Kristus ibana do Tuhan. Ibana do si palua. Jala ibana do Mesias naminiahan ni debata. Songon na pinangido doho na ni igil ni hatan itu hatta di sada Yohanes 5. Asa saluhut na kana porsea unang adong munggil-unggil. Unang adong na ragu-ragu marhatopoton. Jesus do Kristus. Ibana do Mesias anak ni debata. Asa unang tatadikon ha porseot ta si songoni. Alania kedamang doho dainang tongon marhite-hite pangatoyo do pamakulingon ni debata tu hita di bagasan tikyon. Manotong mahita martangiang. Unang bakolho ditangiangi. Alay ganup na niulam tangyakom may jala tangyang mi ulahom ma. Ganup na niulam tangyakom may jala tangyang mi ulahom ma. Dungi berengom mo ma masama halongangan. Alusan ni debata maho disi. Jala manotong maho di bagasat tangyangi jugul homma sampai Tuhan akan membuat semuanya itu terwujud. Dan ingat, kehendak Tuhan itulah yang terbaik. Tapi tetaplah berdoa di dalam nama Yesus Kristus. Porsea Yesus Kristus. Ibanado parhiteata. Jala ibanado nang hasahatan ni tangyangta. Ajaran ni todina do hita martangiang. Asa tuntakas martangiak kita di bagasan toddi dohot hasitongan. Alanya kedamang dohot dainang. Minggu rogate paingoto kita asa jolma si partangiak kita. Minggu rogate paingoto kita pabua namar gugo situtudo tangiang niaka partigori. Boy manaluhon nasa hagiot ni portibion. Boy manaluhon nasa pangilaela ni portibion. Boy patupahon hamonangan di bagasan nguluna. Alania kadamang doho daenang. Tangiang menjadi salah satu unsur ibadah kita kepada Tuhan. Dan ketika Tuhan memperkenankan kita boleh berdoa, martangiang tuadopan dan abadiai di bagasan keberadaatan. Alai bu hita martangi yang tu batana sokal jalan abadiai. Tentu sada kesempatan, sada lasiro hadoi nanaikon si halasonota. Makatai doho jolma na di portibion, makatai doho namora, makatai doho nasangap ni portibion, makatai doho aka nagugo ni portibion, pejabat di portibion, nungatung takasa adalah sirohai di hita. Lama molorap makatai doho debata nasokal jalan abadiai, tangiang do dalanna asabuiho makatai rap dohot ibana. Amin.